Assalamualaikum. Loh, ai, ma mangango teko minum-minum karajo kalian. Durhaka urang galo. Ah, digaek. Nah. Ado maksud. Nggak ada. Sama-sama ndak jadi. Mano tu, baik tik tu, kan? Sudah pemilu ni. Yo. Jadi ko lah. Sudah. Ndak dapek kaba tu. Yo, karih bana lah ati dah tadanga macam pemilu tu dah, Kaden. Tadanga ado utang tu. Ha. Ado urang carito di anu utang. Ado kanti-kanti di sinan. Dikecek no. Aduh. Paja ko lah ado tu yang mincar ni nah. Bagus lah carito. Paja etik, calon etik tu kan. Kami santiang lah raso dia. Iyo. Santiang banyak pamilihan tu. Ketua, ketua. Bah, bah. Apo kecek ni? Hah? Ngecek, ngecek batua. Ngecek, anu. Kecek no calon itu urang lain. Yo, bana, sana dong kecek, kecek. Iyo, sudah kecek carito kalian ko. Kalau ado picayo, umat tu, tanyo ado ka kudo, suruah kudo manelpon etek itu tu, anu. Saya cubo telepon kalau iyo. Kalau ka mantun, 5 hari nak lalok urang bikin kau bini sudah pemilu kalian kecek kau. Eh, kau lah minum lah, udah bagaduah ai. Alah, cubo sakali kau tu. Ayo telepon dia lah. Kalian ni mana? Bandia. Iko tadi urang tu, tanyo lah, elok-elok kalau mantun. Telepon lah kau kalau iyo. Ui, nak kalian isi rekam. Masalah no, dia masuak cako kalian sawik ke, assalamualaikum, den. Ayo, ti mau merangsang saya ke dalam. Yo, masalah ini mesti macam-macam bahas ni betul aja kau. Yo, apa, tak ada. Jadi, masalah, no, masalah. Yo, apo tu bangi di labuan tu babawa. Tarang aja sabanta kalau kecek calon. Dari siko lah bangi tu. Oh, dari siko tampek bangi sabananyo. Tenang, tenang gitu lo, tenang gitu lo. Paneh ni ko. Apo ko batua ni? Ado lah barari ko tenang aja dia batua. Lah tenang aja dia batua. Sabalum i Malin mangecek, cubo lah tenang aja dia batua. Tentang itu, Nun. Tu anak keturunan. Ko kecek, oh, dek Farida tu, ko nan ni. Anak batuki malam tu lah. Ha. Malam hari, patang hari Satu. Lah ka rumah, Nun. Di ka rumah, ka rumah sia? Ka rumah itu je jaleh, yo, betul. Jadi, buek jo. Lah, mamak tu, tu. Tu, ka rumah etek Tati, Nun, ni. Calon mak tu, Nun. Lah ka rumah urang tu. Iyo, sudah carito tu. Urang latiah jan bagaran. Indak ado bagaran, tio ado matuak. Jangan, malam nak lalu. Jangan, itu baru bantah. I Malin mangecek ka den tu, den mangecek itu tu sabananyo matuak. Kiro no iyo. Ni kami, jangan itu tu. Kami salah bajanji lah 3 tahun. Ndak amuah janji urang 10 tahun bajanji, kini amuah batal. Mati bajanji ko. Kini main piti, main kini piti, piti, piti. Kalau nak iyo lansuang mantu. Lah tono lah cinta bana, no. Tu mah. Cinta tu dak amuah bau. Cinta dak kanyang, jo cinta tu lo matuak. Ni mah, pakai-pakai je cinta. Ni lah informasi kutongo. Di mana matuak? Tek Farida lah ngecek keren. Tek Sinar lah ngecek lo keren matuak. Ado Yuli no lah kawan Tek. Ayo cubo telepon ku, oh, Tek betul lah. Saya cubo telepon lah. Sanang nanti den. Sanang lo ati den lah barari nyo tu. Tapi matuak dak ado pulang-pulang. Ini tu bana kan kecek kan. Yo, bah, ka pulang karajo lah 5 malam, ah. Tapi urang pemilu. Ha. Esa pemilu, yo, urang pemilu, patang penting bana lah pemilu, bamasang-masang pulang. Yo, payah lah, jaleh je jawab. Anu kito tu contoh Wonosari kecek lah capek siak nyo lah. Ako indak siap pemilu, siap pemilu. Ah, tu contoh Wonosari nyo urang. Ado ilah. Kecek ni urang mamasang. Ah, kali ko dah. Ado amuah ado pun kapalo mantun tu matuak. Kalau ni oke, no kito bisuak. Ado kini di rumah, capek lah baliak. Ni kawan ni dah jadi. Yo, dah, yo, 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 ati cenah itu, ati cenah itu. Ndak, ndak, ndak. Nan kini ko dangan dulu, buat jalan. Cari jalan. Kini ko berikut. Iyo. Dulu. Dangan urang tu, cari jalan solusi. Dak mano pangkat nanti kau ni. Dak buat. Dak buat, siapa lah? Hati ke? Tarik nanti untuk Pak Din. Iyo. Oh, kecek lah, mulai dangan. Dangan situ, buat cari jalan solusi. Ko ati kareh. Oh, siap ati samak-samak di sinan, an, mambuek samak sinan. Bayang, mada, mada. Ati bangkak di lapangan, di lua nan bawo kinyak. Siko lo tampek na do. Iro ila lalu durang babian sen. Yo. Wah, dah tak. Kecek nan urang nan ko. Sia bana tu, ah? Etek anu kecek nan si Kuto i Malin mah. Iyo dah. Ah. Baju kan? Iko, iko, dah, iko. Nah, minum, minum kito lo. Iyo, paneh, Den. Ko manga tu, apa dah? Pai ka rumah tu, mobil ni, ni. Nan mantun ta, masuang tu neh. Lah barari dah ka rumah, dah minjak sampai siko, ka siko. Ayo, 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 tak. Lah barari dari 2 hari, tibo di rumah, baru-baru sakali-sakali, inyak dah mamuransang, mamuransang, ati pasai se mantan. Nah, kau ada nengken, Bos. Cirik ti, buek cako tu, tapi timpang tu di kaki tu. Asa lah tanyo elok-elok. Ako kecek an tu, bos, ko urang Lamino namo ka tu. Manga cubo tu, Bos? Kecek an ni nan lamo tu, ngo. Etek ang tu ka bajadi jo urang. Sakindak. Oh, etek palidang kecek an. Ah. Jaleh sen. Sakindak etek palidang kecek an. Matuak katak ko nak pulang-pulang lah barari ngo. Alah lu Kuto. Lah bajanji siduik samati ko Kuto. Lah 3 taun bajanji siduik samati. Dak amuah, dak amuah, janji zaman kini tu. Janji, janji tu cando anu tu, eh, cando buah jambu, eh. Anda agiah lah solusi. Busuak, janji busuak. Agiah lah solusi. Tenang je, Wak, tengok samalam ni. Yang kini ko, ambiak ka dalam utak, Bang. Utak, utak, utak. Tapi kareh sempanggaan. Amuah lo masalah lapang tu, dak amuah bawa ka rumah. Iyo. Ko masalah lapang. Kalian lah, dia bertanya dulu, memberansang, kalian. Dia lah, anu. Ah, tu nama bapek siko no kami lo kecek memberansang. Memang bali kopi kotak je bagulo siko ko. Kena di tangan urang kadai nah. Nampak dah, dah, macam-macamnyo dia tak. Ko mari manyipak tu ah. Ya. Iko manih pado janji tu, Mas. Ah, masuak. Ai, yo, awak, mending kipeh sudah nanti tu. Dah, dah. Aman aja, aman aja. Serius, Bang, panih mana dah, wah? Ya. Terus mana dah, Ada urang, wah. Tu dia patuh tu, ciang. Dia stay. Rakang stay. Habis panih. Eh, dah, ruang nama dua apa yang kena? Aja lah kuciang lah, tu, aja lah kuciang dia. Tidak, anu dia, iyo, iyo, mesin dia. Wah, itu petang itu murah. Oke, anu kan anu, anu sibuk, maja, beli-beli di sekolah. Tu lah, anu kecek, anu keselingkuh tu. Ai, belum. Sibuk, anu kecek, anu kano, kecek, anu kamatua. Lah ado lo talingo den mandanga, lah ado lo bajalan jo anak tukang bawang. Wah, itu bana anu dari ngadi. Sibuk udah kecek no ka mantuak. Yuli no manyampai ka den mantuak. Kau mangalagak, iyo, betul dah. Yuli kecek. Oi, ayo kau mangalagak. Tantu dia mangalagak. Oh, patang barati etek nampak patang dia kecek mantuak. Kalian tahu lah. Jan mantik ko bana. Indak kalian, kalian dek kami paratian ka mantuak, mangko kami kecek anu tu. Kalian indak kami padiam, anu tu. Mati den kalau ciko ngono ko. Ko ati kareh jo banggaan. Astaga. Alah, mangino dah kau, Jang. Bah, sudah. Ah, sudah. Yalah. Bisuak pulang kawan ni, kain batigo ni. Wah. Cari jalan tu. Yo, kito cari jalan no, iko. Iko masuak ka rumah, mamak ni jaleh tulak. Ah, tantu lah mamak-mamak. Anak mamak, ada panggaknyo mamak awak tak tantu-tantu. Jaleh, kalian kawan ni batigo kan. Ah, kok mati den sinan, bau mayik den pulang. Lah. Tolong lah. Iyo. Kecek bulan, kecek bulan. Kalai. Kalai. Itu doa kurang-kurang aja. Iko teka-teka 10 tu doa kurang-kurang. Kau jangan kerupuak tu, jangan kerupuak tu, mamak paja tu, betul aja, main daruak je, bah. Kain tu basi, tulang tu. Kami minum-minum. Yo. Kau tetap bali uta lapau tu, ah. Minum-minum. Kau assalamualaikum dak selamat, kau cuek ni teko tu nah. Tahu. Ah, ni asal lah, tu nah. Biar kami cari jalan tu. Oh, Tati sayang. Alah, jangan ngek-ngek jo. Tatiku. Oh. Jadi, ku marabau tu. Alah, tu. Bantuan tu.